Le chapeau à la main. Il entra du pied droit chez un tailleur très chic et fournisseur du roi. Ce commerçant venait de couper quelques têtes de mannequins vêtus comme il faut qu'on se vête. La foule en tous sens remuait en mêlant des ombres sans amour qui se traînaient par terre, et des mains vers le ciel, pleins de lacs de lumière, s'envolaient quelquefois comme des oiseaux blancs. Mon bateau partira demain pour l'Amérique, et je ne reviendrai jamais. Avec l'argent gardé dans les prairies lyriques, guider mon ombre aveugle en ces rues que j'aimais. Car revenir, c'est bon pour un soldat des Indes. Les boursiers ont vendu tous mes crachats d'orfin, mes habillés de neuf. Je veux dormir enfin sous des arbres pleins d'oiseaux muets et de singes. Les mannequins, pour lui, s'étant déshabillés, battirent leurs habits puis les lui essayèrent. Le vêtement d'un lord mort sans avoir payé au rabais l'habilla comme un millionnaire. Au dehors, les années regardaient la vitrine, les mannequins victimes et passaient enchaînés. Intercalés dans l'an, c'étaient les journées neuves, les vendredis sanglants et lents d'enterrement. De blanc et de tout noir vaincus, des cieux qui pleuvent, quand la femme du diable a battu son amant. Puis, dans un port d'automne, aux feuilles indécises, quand les mains de la foule y feuilletaient aussi sur le pont du vaisseau, il posa sa valise et s'assit. Les vents de l'océan, en soufflant leurs menaces, laissaient dans ses cheveux de longs baisers mouillés. Les émigrants tendaient vers le port leurs mains lasses, et d'autres, en pleurant, s'étaient agenouillés. Il regarda longtemps les rives qui moururent. Seuls des bateaux d'enfants tremblaient à l'horizon. Un tout petit bouquet flottant à l'aventure couvrit l'océan d'une immense floraison. Il aurait voulu ce bouquet comme la gloire, jouer dans d'autres mers parmi tous les dauphins, et l'on tissait dans sa mémoire une tapisserie sans fin qui figurait son histoire. Mais pour noyer, changer en poux ces tisseuses têtues qui sans cesse interrogent, il se maria comme un doge au cri d'une sirène moderne sans époux. Gonfle-toi vers la nuit, ô mer. Les yeux des squales jusqu'à l'aube ont guetté de loin, avidement, des cadavres de jour rongés par les étoiles, parmi le bruit des flots et des derniers serments.